sé an tain Saineolaí Saoithiúil atá sa tír gur mad science. Just chun sport a chur isteach Saineolaíocht agus beidir sim a bhuascailteanta insna gasúirí na páistí agus go handóil buinn siad an sportas. Úrdanta tá bronarm bunim níos mó sport na ólas as na ranganí acu. Sin mar is fearr déireann. Hain a dó a trí a cear cúig I sé seach. Caithú a heispáin ghfuil buinte go nghaige leis an lá tá neamháin agus ghfuil buinte táchtach aige. Tá millsena sásta leis. Tá seán darnúir a bhí sin seo gin ar cuairt sa Chultúrlann agus rinn sé jab cumáid sin an orí gur thugmuid chuirdá teachtar as a ríist. An bhblionn se caiite bhí páistí a gine ón grúpar cóúidir a hagan an seáir an saharn ag an tam seo bhí cuairteoirí a gin ó Ghaelscoil na bháil agus bhain siad an airid céar na soltas agus a bhain na páistí an orí. Snéis fan go bhhice sé. Bhfuil sé ionach go bhfuil a lehéid de serviceí ar fáil na trí réige deir a chéile tá níos mó serviceí mar seo ar fáil do scolanna agus dánad cosal le seo trí réig agus tá sínta táhairta daoine agus den na páistí go ddígla níad a thuirte má hasan seo mar range agus taispamtífa nar a bheith an múnteir an taon fuinte gaeilge agus idethas atá acu ná bhfuil pobl háartarthú a bhfuil skillanna an agus tá siad ná iad a chur fáil trí gaeilge cumáid leis an idethas cumáid agus sult a bhaint an rud ag an am chéarna. Nis an topic did seo. An topic. Well, dúirt mé leo agus iad sular imisiad gur bíad an drám is fearr dar bhó mé leo riamh. Mar níos is a rééis bíon gasúirí agus bíon siad sa sciupathe nun. Ach an drám seo bhí siad a géisteach lom, beidir nar hiag siad mé níl sam mar eálar an blas eisteach a dágam ach cinnte bhí siad a géisteach agus cinnte bhúin siad. Má bhíonn siad a gáirí bíon me sásta. Sin rud is fearr lumsa. Scoil mar tháinig muid an seo leis an Saineolaí Saoithiúil. Tháinig an Feirste agus bhí sé a dhéanaí na rudaí granmar seo. Tánig muid óíocht a scoilach ní deanna muid rudaí granmar mar seo. Wow! Tháinig súsan bh go buna sé cúirsaí each. Bhain me an soltas. Sé go héntaach ar rosa fá.